Okay, so that concludes our summary of USD. I'm going to start talking a little bit about Solaris and what it has to offer. But before I do, I just wanted to see if there are any questions about anything I just discussed. でここまでがですね、大体その、USB というものの話になったので、ソラリスの話にここから移っていく予定なんですが、ここまでで質問等がありましたらお答えします。Okay. Why Solaris? なんでソラリスを使うのかというところですね、まずは。Solaris is an environment inside of Houdini that's used for procedural look dev, layout, and lighting. ソラリスというものはですね、フーディーの中から利用できるものになります。ルックデブだとかレイアウト、あるいはライティングというものに対して使うものになります。Here's a look at the Solaris desktop, which will give you a feel for what the working environment is like. でこれがですね、ソラリスのUI なんですけれども、他のフリーのコンテクストですね、対して変わらないような、馴染みのあるものとなっているでしょう。There are three main aspects that need to be considered when authoring USD in Solaris. ソラリスで USD を使うですね、この3つの重要なものというのをまず紹介します。The first, of course, is how our asset looks. もちろんですね、まずアセットがどのように見えるかというのは非常に重要です。This can be assessed in the GL view, Karma, with our Karma renderer, with our Karma XPU renderer, or any other Hydra compliant renderer. でこのビューポートというのはですね、ハイドラによって動いていまして、フリに GL、あるいはカルマの XPU、そして CPU、これはサイドエフェクツが開発しているものですね。あるいはそのハイドラというものに対応した他のさまざまなレンダーもここで同時に動かすことができます。The second thing that needs to be considered is the scene graph tree. 2つ目はシーングラフツリーです。This is where the hierarchy of primitives is displayed. でここに表示されているプリミティブっていうのがですね、階層構造によって表示されています。It will show you the type of primitive as well as what its child-parent relationship is to other primitives. 例えばですね、このプリミティブがどんな種類のものなのか、あるいはですね、親子関係といったものを同時に表示しています。Here's a zoomed-in view. 少し拡大してみましょう。You'll notice that we have a parent transform called Palm Tree Zero. パルムツリーゼロって、ヤシの木ゼロっていうものがですね、親としてトランスフォームのノードとして存在していることが見て取れます。We have two scope primitives that live underneath it. 2つで、その下にですね、スコープの、という型のプリミティブがですね、2つ存在しているのが見てわかるでしょう。One is called geo and the other one is called material. 一つがジオメトリオ、もう一つがマテリアリオです。Underneath the scope primitive, we have the mesh primitives for the geometry. そのスコープの中にですね、メッシュというものが初めて存在していますね。Underneath the mat primitive, you'll find the materials. マットの中には当然マテリアルというのがあるわけです。The construction of the scene graph tree is entirely up to you. この構築というものはですね、基本的にユーザーの自由です。It pays to make this as efficient as possible. 本当効率的にですね、自分の好きなように作ってもらって構わないということですね。Any unnecessary complexity in the scene graph tree will affect performance. 変に無駄に複雑なことをすると、本当にパフォーマンスに影響してくるのでやめましょう。To the right of the scene graph tree, you'll see the scene graph details. 右側ですね、シーングラフについてのその詳細というものが表示されています。This panel shows the various primvars. たくさんのそのプリムバーと呼ばれる変数がですね、横に表示されています。Primvars are in USD are data similar to attributes in Houdini. このプリムバーという概念、USD におけるものなんですけれども、フーディーで言うとですね、アトリビュートという概念に近いです。Each primitive has its own primvars associated with it. で、それぞれのプリミティブがですね、それに関連するプリムバーという情報をですね、たくさん保持しています。For example, a primitive may have a primvar for the bounding box. 例えばバウンディングボックスであるとか、or point positions, or UVs, or a transformation matrix. ポジションだとか UV だとか、あるいはですね、トランスフォーム用の行列なんかを保持していたりします。The Scene Graph Layers tabs shows you all the various references and sublayers that construct your stage.
その横のですね、シーングラフレイヤーズというところではですね、どのようにレイヤリングされたのか、あるいは何が参照されているのかというところがですね、詳細に表示されています。A very useful tool for troubleshooting. トラブルシューティングには非常に重要です。The third thing that the Solaris desktop, the third thing in the Solaris desktop is the network view, そして3つ目がですね、ネットワークビューです。where you can set up your procedural network to create what you see in the viewport and the scene graph tree. シーングラフでこうして作られたものがビューポートに表示されていっているということですね。All right, now we're going to take a look into some of the features of Solaris. 新しいその新機能についてですね、紹介をしていきましょう。Setting up assets in USD can be complicated. そのアセットを作るの結構大変というかめんどくさいんですが、So we've created the component builder. そのためにですね、コンポーネントビルダーというものがですね、搭載されました。It has nodes that let you set up a well-constructed USD asset. その USD アセットというものをですね、簡単に構築していくことができます。But doesn't require that you know all of the ins and outs and specifics of USD. 一方でですね、USD のその細かい仕様だとかそういうものをですね、あまり考えずに作っていけるというのがこの機能の利点です。So in this example, we've brought in a frog asset. 例えばこのカエルをちょっと読み込んでみましょう。We've set up a proxy geometry for that asset. それについてプロキシもですね、同時に準備します。We've also set up a collision object for this object. コリジョンオブジェクトシミュレーションとかで使うやつもですね、一緒に準備しておくと便利でしょう。The collision object is used to take advantage of physics during the layout process. レイアウトプロセスの中でですね、ちょっと物理的なものでレイアウトができるんですけど、そういう時でも使われるので便利です。This is very useful in situations where a layout artist is placing something in the environment and wants to place another object. They can just collide together. レイアウトを行うときにですね、こうめり込みとかはめんどくさいと思うんですけど、それを物理を使用してですね、こうめり込まないように衝突しながらレイアウトを行っていくことができるということです。It's no longer necessary to specifically place where an object goes. You don't have to worry about objects intersecting when you use this method. こう物がめり込んでしまったりだとか、すごく微妙な調整というものを頑張ってしなくていいということです。The tool also allows for very simple application of materials. マテリアルに対してもですね、便利なソリューションを提供します。When you save out an asset with the component builder, it will make a thumbnail image that can be used in our asset gallery. このフリーの中に搭載されているアセットギャラリーというものをですね、サムネイルを生成することでそちらでもですね、同時に使うことができます。So here we're going to add a variant to this asset that we've created with component builder. コンポーネントビルダーを使用してですね、バリアントというものを作っている様子です。We're copying some of the nodes. いくつかコピーして。And then we're going to go into one of the subnetworks and change the geometry. もう一つの方にですね、入ってジオメトリを変更していますね。Because there's a procedural network contained inside of it, we only have to change the input. ネットワークがですね、プロシージャーに作られているので、インプットを変えるだけでこれが完了しているわけです。This particular asset requires a different texture map, so we've made a change to the material. マテリアルのテクスチャーが変わして違う場合もあるでしょうが、少し変えているということですね。Then it's just a matter of feeding this new variant to the output. で、それをですね、バリアントのアウトプットとしてまたつなげています。We can verify that things work properly by bringing the asset in with a reference node. レファレンスを使用してですね、結果を確認してみています。And then we can use the set variant node to switch between variants. セットバリアントを使用してですね、ちょっとずつ変えてます。We also have a utility called Explore Variants. エクスプローバリアントっていう便利なものもあります。And this will allow you to examine all of the variants for a particular primitive. すべてのバリアントをですね、一挙に確認するのが非常に便利です。And here you can see some of that physics I talked about earlier at work. 物理もですね、ちょっと今使うのが見えましたね。
Now I'm going to talk a little bit about the asset gallery. アセットギャラリーについて少し紹介します。The asset gallery is a place where you can bring in the assets that you created with Component Builder. コンポーネントビルダーで使用して作られたバリアントないしアセットというものをですね、ここに読み込むことができます。You can bring in one asset at a time, or you can point to a folder and bring in all of the assets contained in that folder. 一個ずつでもいいですけど、フォルダを指定してまとめて読み込むことも可能です。You can. Oh, wait, a little longer. Okay. You can categorize assets with colors. 例えば色とかを使用して色付けをしてですね、カテゴライズすることができます。And you can use this to filter the assets when you need to search for something. 例えば何か検索したいときにですね、検索ということも可能なわけです。You can add metadata to each of these entries in your asset gallery. エントリーがあるものに対してメタデータというものをセットしているような感じです。And you can filter by file name, color, metadata. You can also create favorites. でファイルネームだとか、メタデータだとかいろんなものを使用してですね、フィルターをかけることができます。The layout LOP can ingest the assets from the asset gallery. でレイアウトロップ、LOP の方ですね。でこれの方でもですね、アセットギャラリーからものを読み込むということがあります。You can drag your assets to what's called the working set. ワーキングセットとして、これを私たちは読んでいます。You can think of it as like a palette for your brushes. ブラシのパレットのような感じです。You can use the brushes to place the assets inside of your scene. シーンの中でですね、実際に置いてみている様子がこちらです。You can. This is very useful for architecture or any sort of layout task that you might need. 例えばですね、建物なんかをレイアウトするのも便利でしょうし、その他でもいろんな活用があると思います。It's very easy to duplicate and switch states while working with the layout operator. レイアウトのこのオペレーターに関してですね、自由に変更したりだとか、複製したりだとか、非常に便利なものだと思います。In a moment, you'll see another layout tool at work. You'll be able to kind of lasso select a particular area, and it will become populated with vegetation. もうちょっとするとですね、多分これまとめてばらまくようなのが見えてくると思います。植物とかそういうものですね。Side effects were focused on making very, very powerful tools, but when we make these tools, we're making a considerable effort to make these tools user-friendly. こういうですね、便利なツールの開発と同時にですね、ユーザーフレンドリーになることもですね、意識して開発をしています。So now that these plants have been laid out, we're just going to nudge them a little bit with the nudge tool. このナッジツールというものを使用してですね、プラント、植物をですね、ちょっと移動してます。And here we're changing the scale. ちょっと大きさとかも書いてます。Yeah, and now we're changing the orientation. 回転も同様です。The brush tools, we've created a variety of them for you to use with the idea of artists in mind. でその便利なツールなんですけれども、アーティストのためにですね、もっといろんなことも用意してます。But you may have your own need or desire to make a custom brush. 例えばですね、カスタムブラシを作りたいといったそんなような需要です。This is possible as well. We provide you with a node network to get started. これもですね、プリセットのようなネットワークが用意されているので、そこから始めるとすごく便利だと思います。It takes advantage of compile blocks, which is the yellow area you see. この黄色いエリアのですね、コンパイルブロックによってですね、より処理を高速化するようなことを行います。For optimum performance. そういうことです。This is an example of a larger scale scene. でより大きなシーンの例ですね。
You can see it's very easy to start placing objects and refine your layout. で、まあ、レイアウトを簡単に行っていくにはいいと思います。One of the beautiful things about USD is because you can use proxy objects in your viewport, you don't have to have lots of heavy geometry. まあ、USD の一ついいところはですね、プロキシというものを利用できることにあります。すごく重いものをですね、ビューポートで表示する必要がないということです。This can keep viewport performance nice and quick. 非常にですね、レスポンスの良い結果が得られるはずです。But when you render the scene, you can rest assured that the high-res geometry will be sent to the renderer. まあ、レンダリング時にはですね、レンダーの方にはきちんとハイレズなものというのが送信されます。We also have the snapshot gallery, which you can see underneath the viewport here. ビューポートの下にあるですね、スナップショットツールというのも非常に便利です。The snapshot gallery is great because you can take a snapshot of your scene and it gets recorded. まあ、例えばですね、ここ下のボタンを押していくとですね、記録されていくわけです。You can go back to that scene later and restore your scene graph to what it was when that image was created. ここをですね、ただ画像を保存しているだけでなくてですね、こうちょっと戻りたいときにですね、画像の方からですね、その当時のネットワークというものを完全に復元することが実はできます。This is really useful when you're working because you can save an image and you might say to yourself, well, I like the way that looks, but I want to try something else. まあこれはですね、よくある話だと思うんですけれども、なんか前の方が良かったなっていう時にちょっとそっちから始めたいなみたいなことがあるわけですね。Then you can make some changes and look at them, and if you decide you don't want them, you can go back to the way it was. で、まあそうすることにそれをですね、いつでも過去に戻ることを可能にしています。One of the features that was added to 19.5 was the ability to save an image to the gallery in the background. で、19.5 ではですね、このセーブ機能というものがですね、バックグラウンドで動作するようになりました。So you can have this image rendering in the render gallery while you continue to work in the interface. レンダリングギャラリーの方でもですね、レンダリングを進めながらビューポートも同じように今まで通り使うことができます。A big request that we got from many of our users was they wanted the option of having a first-person camera. で、たくさんのユーザーからのですね、要望の一つとしてこの第一人称視点というものがありました。So we ended up adding it for Houdini 19.5. これも同様に 19.5 について追加されています。This is an example of many tools that have come to being in Houdini based off our user feedback. こうした機能の多くはですね、カスタマーのフィードバックによって得られているものが大きいということですね。So another thing that's happened in 19.5 is that we've had further performance improvements to our brush tools. ブラシツールに対してもですね、様々なパフォーマンス面での改良が加えられました。We've also added some new brush tools that are different from those in 19.0. 19.0 の方とはですね、ちょっと違う、もっと良くなったツールになったということです。What you're seeing here is an example of our scatter brush. 例えばスキャッターブラシというものを使っています。We've also added a stack brush that will allow you to stack items on top of each other. For example, these pieces of wood you see. 例えばスタックブラシというのが追加されまして、物の上に物を重ねていくような表現ができました。ここにですね、ちょうどこの木の破片というのが見えていると思います。Once the items are stacked, you can push them around and they will collide with each other. きちんとですね、上から重ねられるとそれが横に広がってですね、衝突したりということが行われます。SideFX is famous for its physical simulation tools, and we've started to incorporate those tools in other areas of the package. SideFX のシミュレーションというのはですね、ありがたいことに高く評価されているわけなんですけれども、それがですね、他の場面というところにもいろいろ波及していくでしょうというのが、今後の良いことかなと思います。You can look forward to more tools like this in the future. いろんな機能がきっと未来では追加されているでしょう。We've also added the ability to integrate a background plate into with Solaris.
バックグラウンドプレートがですね、ソラリスで利用できるようになりました。This is an example of a viewport in Solaris. ビューポートでの例です。So the character is interacting with the background plate, and the plate has been projected onto the geometry. で、プレートの様子がですね、キャラクターがちゃんとインタラクションしているのがわかると思います。So in reality, you'll probably want to render in passes and composite in another application. 実際のところはですね、コンポジットというのは別できっと行われると思うんですけれども。But this gives you a very good means of previewing what your renders will look like. 最終のレンダリングがどのようになるのかというプレビューを確認する上では非常に有用かと思います。